Every little stone that you see lying in the road or on the mountainside may be a little page in nature's book and may be able to tell you something if you only knew how to read it. আজকে আমি ক্লাস 7-এর ইংরাজি পাঠ্যবই থেকে লেসন 1-এর ইউনিট 2 9 নম্বর পৃষ্ঠার দ্বিতীয় অনুচ্ছেদ অর্থাৎ সেকেন্ড স্ট্যাঞ্জা পড়াবো। লেসন 1 দ্য বুক অফ নেচার ইউনিট 2 9 নম্বর পৃষ্ঠা সেকেন্ড স্ট্যাঞ্জা। Every little stone that you see lying in the road or on the mountainside may be a little page in nature's book and may be able to tell you something if you only knew how to read it. How to read it. খুবই ছোট একটা পাথর যা তুমি পড়ে থাকতে দেখো রাস্তা বা পাহাড়ের পাশে, তা প্রকৃতির বইয়ের একটা ছোট্ট পৃষ্ঠা হতে পারে এবং এটা তোমায় কিছু বলতে পারে যদি তুমি এটা পড়তে জানো। To be able to read any language, Hindi or Urdu or English, you have to learn its alphabet. To be able to read any language, Hindi or Urdu or English, you have to learn its alphabet. হিন্দি, উর্দু বা ইংরেজি যে কোনো ভাষা পড়তে গেলে তোমাকে এর বর্ণমালা আগে জানতে হবে। হিন্দি, উর্দু বা ইংরাজি যে কোনো ভাষা পড়তে গেলে তোমাকে এর বর্ণমালা আগে জানতে হবে। So, also you must learn the alphabet of nature before you can read her story in her books of stone and rock. তেমনই প্রকৃতির পাথর বা নুড়ির বই পড়ার আগে তোমাকে প্রকৃতির বর্ণমালা জানতে হবে। তেমনই প্রকৃতির পাথর বা নুড়ির বই পড়ার আগে তোমাকে প্রকৃতির বর্ণমালা আগে জানতে হবে। Even now, perhaps you know a little how to read this. Even now, perhaps you know a little how to read this. এমনকি এখন হয়তো তুমি সামান্যই জানো কীভাবে এটা পড়তে হয়। এমনকি এখন তুমি সামান্যই জানো, হয়তো তুমি সামান্যই জানো কীভাবে এটা পড়তে হয়। If you see a little round shiny pebble, if you see a little round shiny pebble, does it not tell you something? If you see a little round shiny pebble, does it not tell you something? যদি তুমি একটি ছোট্ট গোলাকার চকচকে নুড়ি দেখো, সেটা কি তোমায় কিছু বলে না? যদি তুমি একটি ছোট্ট গোলাকার চকচকে নুড়ি দেখো, সেটা কি তোমায় কিছু বলে না? How did it get round and smooth and shiny without any corners or rough edge? How did it get round and smooth and shiny without any corners or rough edges? কিভাবে এটা গোলাকার, মসৃণ এবং চকচকে হলো? কোনো খসখসে কিনারা ছাড়াই? কিভাবে এটা গোলাকার, মসৃণ এবং চকচকে হলো কোনো খসখসে কিনারা ছাড়াই? If you break a big rock into small bits, each bit is rough and has corners and rough edges. If you break a big rock into small bits, each bit is rough and has corners and rough edges. যদি তুমি একটা বড় পাথরকে ভেঙে টুকরো টুকরো করো, প্রতিটি টুকরো হবে খসখসে এবং তাদের কোণ এবং খসখসে কিনারা থাকবে। যদি তুমি একটা বড় পাথরকে ভেঙে টুকরো টুকরো করো, প্রতিটি টুকরো হবে খসখসে এবং তাদের কোণ এবং খসখসে কিনারা থাকে। It is not at all like a round smooth pebble.
It is not at all like a round, smooth pebble. এটা মোটেই একটা গোলাকার মসৃণ নুড়ি হয় না। এটা মোটেই একটা গোলাকার মসৃণ নুড়ি হয় না। How then did the pebble become so round and smooth and shiny? How then did the pebble become so round and smooth and shiny? তাহলে কিভাবে নুড়িটি গোলাকার মসৃণ এবং চকচকে হলো? তাহলে কিভাবে নুড়িটি গোলাকার মসৃণ এবং চকচকে হলো? It will tell you its story. If you have good eyes to see and ears to hear it, it will tell you its story. If you have good eyes to see and ears to hear it. সে তোমাকে তার গল্প বলবে যদি তোমার দেখার মতো চোখ থাকে এবং শোনার মতো কান থাকে। সে তোমাকে তার গল্প বলবে যদি তোমার দেখার মতো চোখ থাকে এবং শোনার মতো কান থাকে। It tells you that once upon a time, it may be long ago, it was a bit of a rock, just like the bit you may break from a big rock or stone with plenty of edges and corners. It tells you that once upon a time, it may be long ago, it was a bit of a rock, just like the bit you may break from a big rock or a stone with plenty of edges and corners. ও বলবে যে একদা হয়তো অনেক দিন আগে এক টুকরো শিলা ছিল ঠিক সেরকম যা তুমি ভেঙে বার করতে পারো একটা বড় পাহাড় বা পাথর থেকে অনেক প্রান্ত ও কোণ বিশিষ্ট। হয়তো সে কোনো পাহাড়ের ধারে বিশ্রাম নিচ্ছিল। Probably it rested on some mountainside. Probably it rested on some mountainside. হয়তো সে কোনো পাহাড়ের ধারে বিশ্রাম নিচ্ছিল। হয়তো সে কোনো পাহাড়ের ধারে বিশ্রাম নিচ্ছিল। Then came the rain and washed it down. Then came the rain and washed it down to the little valley where it found a mountain stream which pushed it on and on till it reached a little river. Then came the rain and washed it down to the little valley where it found a mountain stream which pushed it on and on till it reached a little river. তারপর বৃষ্টি এলো এবং তাকে ধুয়ে নিয়ে গেল নিচের ছোট্ট উপত্যকায়, যেখানে সে পেল একটি পাহাড়ি ঝর্ণা, যা একে ঠেলে নিয়ে গেল একটা বড় নদীতে এবং সারাক্ষণ এটি নদীর তলদেশে গড়াতে থাকলো এবং কিনারা বা প্রান্তগুলি ক্ষয়ে গেল এবং এর খসখসে উপরিতল মসৃণ ও চকচকে হয়ে গেল। And the little river took it to the big river. And the little river took it to the big river. এবং ছোট নদীটি তাকে বড় নদীতে নিয়ে এসে ফেলল। And all the while it rolled at the bottom of the river, and its edges were worn away, and its rough surface made smooth and shiny. এবং সারাক্ষণ এটি নদীর তলদেশে গড়াতে থাকলো এবং এর কিনারা বা প্রান্তগুলি ক্ষয়ে গেল এবং এর খসখসে উপরিতল মসৃণ ও চকচকে হয়ে গেল। So it became the pebble that you see. So it became the pebble that you see. So it became the pebble that you see. তাই এটা নুড়ি হয়ে গেছে, যেটা তুমি দেখছো। তাই এটা নুড়ি হয়ে গেছে, যেটা তুমি দেখছো। Somehow the river left it behind and you found it. Somehow
The river left it behind and you found it. কোনো কারণে নদী একে পিছনে ফেলে গেছে এবং তুমি এটা পেয়েছো। কোনো কারণে নদী একে পিছনে ফেলে গেছে এবং তুমি এটা পেয়েছো। If the river had carried it on, if the river had carried it on, it would have become smaller and smaller till at last. Smaller and smaller till at last. যদি নদী এটাকে নিয়ে যেত, এটা আরও ছোট হয়ে যেত যতক্ষণ না এটা ক্ষুদ্র বালুকণায় পরিণত হতো। যদি নদী এটাকে নিয়ে যেত, এটা আরও ছোট হয়ে যেত যতক্ষণ না এটি ক্ষুদ্র বালুকণায় পরিণত হতো। It became a grain of sand. It became a grain of sand. এটা ক্ষুদ্র বালুকণায় পরিণত হতো। And joined its brothers at the seaside to make a beautiful beach where little children can play and make castles out of the sand. And joined its brothers at the seaside to make a beautiful beach where little children can play and make castles out of the sand. এবং তার ভাইদের সাথে মিলিত হতো সমুদ্রের ধারে একটা সুন্দর সৈকত তৈরি করতে, যেখানে ছোট্ট শিশুরা খেলতে পারত এবং বালি দিয়ে দুর্গ তৈরি করতে পারত। এবং তার ভাইদের সাথে মিলিত হতো সমুদ্রের ধারে একটি সুন্দর সৈকত তৈরি করতে, যেখানে ছোট্ট শিশুরা খেলতে পারত এবং বালি দিয়ে দুর্গ তৈরি করতে পারত। If a little pebble can tell you so much, how much more could we learn from all the rocks and mountains and the many other things we see around us? If a little pebble can tell you so much, how much more could we learn from all the rocks and mountains and the many other things we see around us? যদি একটা ছোট্ট নুড়ি তোমাকে এত কিছু বলতে পারে, তাহলে আমাদের চারপাশের সমস্ত পাহাড় পর্বত এবং অন্যান্য জিনিস থেকে আমরা কত কিছু শিখতে পারি। যদি একটা ছোট্ট নুড়ি তোমাকে এত কিছু বলতে পারে, তাহলে আমাদের চারপাশের সমস্ত পাহাড় পর্বত এবং অন্যান্য জিনিস থেকে আমরা আরও কত কিছু না শিখতে পারি।